Fam, una kushin kam, welcome to the program titled Think Talk. And of course, Think Talk is actually a program that brings you three major important top stories that seems to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. First, today wi kam luk into the issue of the sacking of the Charles Margai, we na di former Minister of Justice and Attorney General na Salone. And of course, also di another point we wi kam luk insay to dis program na di issue of the loss of the by-election we apin na Ward 308 na Bonthe District. And the last point, wi gɛt fɔ catalyze on the speech ɛn di tɔk dɛn we Dr. Samura Kamara go mek na Radio Democracy FM 98.1 na Freetown. Ɔl dis ɛn mɔ layn ɔp fɔ yu insay to dis program titled Think Talk. Mi nem na Shuaib Baskabo. I will back again. Fam, una welcome again to the program titled Think Talk. Of course, as I say, Think Talk is actually a program that brings you three major important top stories that seems to make headlines into Sierra Leone local and international newspapers. Of course, we want to use this opportunity to apologize to our international viewers that this program is actually going to be moderated in our own local language, that is the Creole, so that our people can understand what we are about to say. But for more information on the English version, go on www.ktvsl.com. We have a lot of stuffs there. And of course, fam, lɛ wi jɔs go to di fɔs pɔynt we wi kam tɔk bɔt insay di program tide. Na di issue lɛ wi tray fɔ analyze on di tɔkins dɛn we Dr. Samura Kamara of the All People's Congress go mek na Radio Democracy FM 98.1 na Freetown. Bay in spich dɛn, a jɔs wan du a summary. I tɔk bɔt certain tins dɛn, development tins dɛn, ɛn i tɔk bɔt wetin na di advays we i gɛt fɔ dis gɔvmɛnt, ɛn i tray fɔ kray dɔŋ sɔm certain tins dɛn. Fɔs, wetin i kam, ɛn insay in spich, i mek mention of lɛ SLPP, we na di current gɔvmɛnt, stɔp di blame game. Anɔda pɔynt, i se di massive change or removal of ɔda stakeholders dɛn, ɔda pipul dɛn we dɛn biliv se, oke, maybe dis pɔsin kɔmɔt na nɔt, ɔ dis pɔsin na Kamara, ɔ dis pɔsin na Timini, ɔ dis pɔsin bin dɔn de ɔ wan tu ɔda of the All People's Congress. Anɔda pɔynt again we i mek mention, i se dis issue of that blame game, i se lɛ wi stɔp am. Lɛ a jɔs kam first to the issue of this blame game. And I think se this is high time for the current government, we na di SLPP, fɔ mek dɛn stɔp di necessary or unnecessary tins dɛn we dɛn de du. In the sense, for example, if naw yu dɔn kam into pawa, i bi na wan de o, i bi na tu de o, if una no se dɛn gay nɔ bin de pafɔm, if una no se dɛn gay, ɔl wetin dɛn bin du na nɔnsɛns, ɔ ɔl wetin dɛn bin du nɔto bɛtɛ tin fɔ di kɔntri, then why you go ahead and write a manifesto that insay wan ɔ tu particular point ɔ wan ɔ tu mɔnt dɛn ɔ wan ɔ tu wiks dɛn, na so, na so una de du? Bɔt instead, wetin yu de gɛt na dis nyu gɔvmɛnt, na dis issue of the blame game. Ɛni minista we yu go put na redio ɔ na tɛlivishɔn, de tɛl yu se APC nɔ du natin, ɛn ɛnibɔdi we sidɔm ɛn kam tɛl yu se APC nɔ du natin, then you are telling lies. You are telling lies. Mi nɔ de kam bak ɔ sɔpɔt any political party. As I say, this is not time for us to sit and start to blame, hey, this guy, how many times or how many hours or how many minutes or how many months are you actually going to spend in blaming one person? Yu jɔs de go frɔm wan steshɔn to anɔda fɔ blem. E, dis gɔvmɛnt nɔ bin dɔn du dis o. If dɛn nɔ du am, una de na di ɔpozishɔn bifo. Una de na palimɛnt. Na dɛn parliamentarian we de riprizɛnt una na political party. Have you asked them what have they been doing in that parliament? Na dɛn de endorse certain tins dɛn. Na dɛn de concord. Wi nɔ ɛva yɛri se SLPP dɔn rijɛkt ɔda tins dɛn. Nɔ. Naw una de sidɔm, una de kam du blame game. A rili sɔpɔt sɔm certain tins dɛn we Dr. Samura bin mention. I'm not here to support the APC. As usual, una ɔndastand se wi de bring issue to una, wi de analyze am ɛn lɛf to una. Bɔt dis nɔto di tɛm fɔ mek yu blem. Aw mɛni dez we yu de go sidɔm, yu de go na wan redio steshɔn to anɔda TV, de go blem nɔmɔ. E, dis man, da fyuɛl, na fyuɛl dɛn bin de du so trade. Na in mek una bin de gɛt layt. I bin na fyuɛl naw. I bin na dis o, hence dɛn bin de provayd da layt de, hence dɛn bin de provayd da savis de. No nid. Dɛn se ilɛk na tif, go tif kam mek Salon gret. Wi nɔ kia. Di pipul dɛn vot fɔ una, nɔto fɔ kam bigin de tɛl stori. Dɛn vot fɔ una, nɔto, if yu se you are capable, dis na rɛk naw, ɔ dis gɔvmɛnt dɔn tif naw, ɔ da gɔvmɛnt state dɔn tif naw. This is not what we are talking about. That's why you have employed technocrats, as you said. That's why you've employed people that can deliver. Bɔt if una de go ɛn spɛn tɛm, una de blem di All People's Congress, se APC bin dɔn tif dis, APC, na di sem rɔtin sistɛm we Pa Kabbah bin lɛf, we APC kam. Di sem rɔtin sistɛm we una de, naw na blem gem. So na una de ful di pipul dɛn. Una de ful di pipul dɛn so dat di pipul dɛn, dɛn go kɔntinyu fɔ tɔn agens ɔda pipul dɛn. Pipul dɛn go kɔntinyu fɔ fɛt agens. Bɔt naw aks di pipul dɛn we dɔn vot fɔ una, nɔbɔdi nɔ de rayd jip. Di pipul dɛn we dɔn vot fɔ una, nɔbɔdi nɔ de drink da kol wata we una de drink so. Una de ɛnjɔy, una de kɔmɔt frɔm Dubai to anɔda siti, frɔm wan kɔntri to anɔda. Di pipul dɛn we dɛn vot fɔ una, dɛn sidɔm de kalkyulet di tɛm. Una de kam bigin de sidɔm, de go ɛn, this is not the time. Mi nɔ di tayp fɔ se, oke, wi want fɔ si overnight development. No, what we are talking about na wok. Da blem blem gem, lɛ i stɔp. And that's one other important thing we Dr. Samura made mention, na the issue of this mass removal in certain ɔfis dɛn. If a dɔn no se mi, oke, for example, mi yon sɔnem na Kargbo, and I know that I'm from the northern part of Sierra Leone, then my chances to sit there in this particular office is maybe minimal. Dɛn a go stat fɔ du yuki yuki. So at the end of the day, a go ɛn se, oke, rimuv mi. Hence, a dɔn go wit wetin a de go wit. At the end of the day, una de deprive di pipul dɛn. At the end of the day, una de deprive SLPP, APC, na di sem tin. Bɔt wetin wi de tɔk, if wi nɔ kɔt am dɔŋ frɔm dis pɔynt, tank Gɔd wi gɛt third forces dɛn. Bikɔs dis tɛm, a nɔ se ɔda ilɛkshɔn o, ɛni nɛks ilɛkshɔn, una go si wetin de apin. A ɔlwez de tɛl una, Sierra Leone pipul dɛn, yes, we made mistakes. There are mistakes dɛn we wi de mek during the time elections dɛn. Wi nɔ at fɔ big ful. We Sory kam, i kam lay pan yu. I go bil, i go tek Allaqi simɛnt, i se i de kam mek brij. At the end of the day, we dɛn dɔn vot fɔ am, if yu de si am na da wɔd egen, chenj yu nem. Na dis wi de tɔk. Let us come together. Let's stop the blame game. Stop tribalism. Stop regionalism. Let's focus on development. If yu pati bin dɔn kɔmɔt, if yu na civil servant, if yu na APC bin de sɔpɔt, APC dɔn go. Na sem tin. Government is a continual process. Let's come together. Let's stop dɛn. Oke, dis man nɔ bin de sɔpɔt mi, bɔt da man, i nɔ bin de sɔpɔt SLPP o. Lɛ wi pul am. An eye for an eye. An eye for an eye, na kɔntri, na ɔlso una gɛt am. People give you chance so that you can deliver. Naw una dɔn stat frɔm day one. Blem gem. Rimuv wan pɔsin to anɔda. Yɛs, na mi bin tɔk se, if this person is not capable to perform, or this person yu biliv se i de kam undermine yu, then it's up to you. Bɔt wetin yu de tray fɔ tɔk, the masses of removal of di pipul dɛn we dɛn rimuv na certain offices dɛn, nɔ de tɛl wɛl. And most of dɛn pipul dɛn na key stakeholders na dɛn ministries dɛn de. And these are people that knows the four corners in these particular ministries. So at the end of the day, if yu kam pul dɛn naw, na go yu dɔn go wit da dɔkyumɛnt so. Na go yu dɔn go wit wetin fɔ mek di kɔntri divɛlɔp continuously. Yu dɔn kam rimuv am bikɔs i dɔn go dans wit APC, ɔ bikɔs i gɛt da Koroma ɔ ɔda nem. Dɛn se, dis na Timima, na nɔt i kɔmɔt, he's against us. Then where are we going? Another important thing we Dr. Samura tɔk insay in di intavyu, i se if una dɔn pafɔm, if APC dɔn mek 99% ɔ 90% of layt, wɛl, una naw kam pul am fɔ da 90 de to dɛn milyɔn dɛn nɔmba. Lɛ wi Sierra Leoneans, di pipul dɛn we dɛn dɔn vot fɔ di SLPP se, bo, bɔt SL, naw na 24/7, layt nɔ de shek. Bɔt kam si, una de tɛl se di fuel na 13,000 we i de mek. Di fuel na fɔ lita, wi de go. Na di sem rɔtin sistɛm una de mek naw se, oke, layt nɔ de. O, una dɔn kɔnt layt. This is not what we are talking about. Da ship we una bin de blem, we pipul dɛn de na Facebook, go na social media, de tɔk bɔt ship, ship, ship. Na di sem ship bak so, man dɛn dɔn go bigin de pe, kɔntinyu fɔ mek wi gɛt layt. Usay wi de go? Let we come together. Stop the blame game. Let's Lɛ wi put pipul dɛn we de wok, nɔto se bikɔs mi na Vandi, ɔ mi na Bonthe a kɔmɔt, ɔ mi a bin dɔn de tɔk bɔt di SLPP. So at the end of the day, you're gonna put me somewhere that I know that I cannot perform, or that people actually know that my character cannot let me to perform. Then because of the connection, connecticracy is playing, dɛn una tɛn fɔ put unfit pipul dɛn na certain pozishɔn dɛn. Wetin wi de se? Tumɔs buk buk. Na in bi ala kip Akaba in gɔvmɛnt. Na di sem sistɛm we wi wan kam si, bɔt wi de wet fɔ dis fri ɛdyukeshɔn. Na in mek wi de kɔl na dis program, duya, if yu gɛt buk, if yu gɛt ɛni matirial, gɛt we fɔ mek i ɛp, fɔ mek i batu dis fri ɛdyukeshɔn, mek i go bifo. Jɔs ɛp. I nɔ nid fɔ mek yu bigin de du, oke, a wan sabotage. Nɔ, i de sabotage di pipul, di pikin dɛn we actually nid da fasiliti de. Bikɔs most ɔf una we de gbele gbele dɛn Facebook, di ɔda tin dɛn, wi de lay lay stori dɛn. Nɔn pan una nɔ de sɔfa o. Di wan we de sɔfa, dɛn de de. So lɛ wi stɔp di blem gem. Gɔvmɛnt na kɔntinyuiti. Pa Kabbah bin dɔn du in yon. Udat se Pa Kabbah nɔ wok ɔ de, wɛl, nɔto ril Sierra Leonean. A nɔ tink se da pɔsin na patriotic. Ɛn udat se Ernest Bai Koroma nɔ wok, in bak nɔto patriotic sɔmbɔdi. Let's forget about the blame game. Kɔntinyu usay da man dɔn lɛf. If i dɔn du bad, oke, ripia da bad de ɔ mek a gud wan so dat pipul dɛn go klap fɔ yu. Nɔto se kɔt ya, put ya, ɛn wi rɛdi fɔ fokɔs. Fambul, lɛ wi go na di nɛks pɔynt, na di ishu ɔf di sakin of the former Attorney General, Minister of Justice, Charles Margai. And of course, a bin dɔn de tɛl una wan tin, sɔm satin program dɛn. A se Charles Margai is somebody that I respect as a human being. A rɛspɛkt am as a learned somebody na Sierra Leone. But there is one thing we a bin rɛspɛkt, we a bin gɛt fɔ Charles Margai muv awt. Fɔs, i bin tɔk se if he is going to support the All People's Congress during the runoff elections, ɛn i se if the All People's Congress, President Koroma fel, i de rizayn frɔm pɔlitiks. Yu mɛmba during the convention of the SLPP we dɛn invayt am, wetin i go tɔk? I se the All People's Congress dɔn fel. Then people started to ask, before you said this particular person, if he failed, then you are going to resign from active politics. Now you have now said that this person has scored 0.00%, which means he has failed the country. Way yu nɔ rizayn? Naw dɛn kam bata bata yu, dɛn kam put yu. Dɛn se yu na Minister of Justice. Minister of Justice naw, dɛn se, bikɔs dis na tins, these are not official, because we never get any official sɔntin we Charles Margai ɔ ɛni stetmɛnt we i dɔn tɔk se na di rizin dis, na in mek dɛn pul am. But according to sources, according to quoting from the information minister of Sierra Leone, who is Mr. Rado, i mek mɛnshɔn se wan, i se dɛn dɔn de gɛt ripɔt dɛn se dis man na Bongoesoro man. You know, it's like in de revenge on certain tins dɛn pan ɔda in kɔmpin dɛn we dɛn dɔn de na di jɔstis sɛktɔ. Udat nɔ bin de dans to in tyun, udat no se dis na in bin de de agens am. I de du satin tins dɛn we actually nɔ bin de in favour of the government. Bɔt anɔda pɔynt we a nɔ gri on wetin wi infɔmeshɔn minista tɔk se, i se bikɔs i nɔ ebul prizɛnt the roadmap of the new direction to di tɛm we dɛn gi am, di time frame, we dat na blatant lie. How can you talk about this man failed to present? Are you talking about other people, other ministries that are dancing to the tune of the pauper? Eh? Dɛn dɔn sɔbmit, ɔl minista, dɛn dɔn sɔbmit di new direction, wetin dɛn kɔl road plan? Natin. Bɔt wetin wi de se, if dis man, una gɛt satin rizin dɛn we una bigin fɔ stet se na in mek una pul am. Yɛs, ɔlman na Salon no se dis man na Bongoesoro. Yɛs, ɔlman na Salon no se dis man is a man, he likes to make certain things, but he's a Sierra Leonean, he's a man with dignity in the sense, he's a learned man. If una wan pul am, lɛ dɛn pul am in da we de, oke, man, this is this. Bɔt anɔda tin we i de luk fɔni mi, yu nɔ ɛva si na BBC we if dɛn wan sak minista ɔ dɛn wan sak parliamentarian ɔ dɛn wan sak ɛni ki gɔvmɛnt, wetin dɛn kɔl it, dɛn si di director general of the SLBC, di BBC ɔ CNN, i de go sidɔm, na in fɔ go tinap. Bɔt na SLBC in Sierra Leone, when a government or a president wants to remove a particular strong minister from his cabinet. You will see a director general from the station, where the television station is actually now going to sit down, trying to read about, okay, na so so pɔsin, so so pɔsin, dɛn de kam rimuv am. Na in mek a de tɛl yu se the SLPP, the APC, these are the same people. Dɛn ɔlwez de politicize the SLBS or SLBC. Yu ɔndastand? So why? Wetin na di ɔda pipul dɛn nɔ de, nyuz midia dɛn nɔ de wet fɔ go rid da nyuz de? Naw, bikɔs di SLPP dɔn apɔynt Joseph Egbenda Kapua fɔ ed di SLBC, he is going to read the news lɛk we dɛn bin sak di Vice President of the Republic of Sierra Leone, we na Sam Sumana, udat bin go rid di nyuz? Na di Director General, Gbanabo Maluwen, na in go sidɔm, i go rid di nyuz. It's very funny. So usay wi de go? Nɔ politicize SLBC. There are other people we dɛn capable fɔ rid. There are other people we dɛn capable fɔ du wetin maybe Joseph Gbenda Kapua fɔ rid. This is the Director General. Lɛ i jɔs sidɔm put. There are people, but going there, i already min se this thing, this institution is being politicized. Salon pipul dɛn we dɛn vot una, dɛn want a change. Di SLBC we dɛn de si, we APC kam lɛf di sem ranka, na di sem tin de go. Bad production, low, di equipment dɛn we dɛn de de o. Na i jɔs lɛk, things are funny. You know, naw di gɔvmɛnt de rely on AYV. AYV na private institution. Way una nɔ de sɔpɔt fɔ mek di public, wetin dɛn kɔl, broadcaster, we na di SLBC, fɔ mek i stand? Instead, una de go pe mɔni de so dat ɔda institution dɛn go kɔba una yuki yuki biznɛs. Una lɛf SLBC de perish. Usay wi de go? Fambul, wi go to the next point. Na the issue of the loss of the by-election we apin na constituency, no, na Ward 308, na the Pont. And of course, this is very much funny. You know, sometimes I always ask myself, say, why are Sierra Leoneans keep fighting themselves? Why are Sierra Leoneans calling names, bad things, painting, cartooning their government officials, cartooning other stakeholders? It is not necessary. Sɔmbɔdi we na tifman, ilɛk i cartoon, ilɛk i kɔl ɔl kayn nem, i nɔ de lɛf. Tifman ɛn wichman na difrɛn tin dɛn. Dɛn se wichman, dɛn se we i kɔs am, i de lɛf. Dɛn se we i kɔs am, i de shem. Bɔt tifman, kɔs am tide, kɔs am tumara, he is the same person. Wi minista dɛn, a nɔ se nɔto ɔlman bad. There are other young people we dɛn de na dis cabinet we dɛn dɔn select. They are very good people. Bɔt di ranka wan dɛn we dɛn de de, we dɛn de tray fɔ engineer certain yuki yuki, dɛn se, "Oh, okay, dis na pa ova." These are the certain things dɛn. Why now? Una dɔn bigin lɔs. The current government, we na di SLPP, Sierra Leone People's Party, na a very key and stronghold na una say, na Bonthe District. This is very ironic. Ɛn dis pat usay di SLPP lɔs so, na de di current president we na Maada Bio kɔmɔt. Yu no, why una de lɔs dis say? These are things you are going to take into consideration. Se nɔto 100% Sierra Leone pipul dɛn vot fɔ una. Nɔto 100% Sierra Leone pipul lɛk SLPP. Nɔto 100% Sierra Leone pipul de dans to the tune of the government. Bɔt aw una de tray fɔ mek a national unity government, wherein yu bi na Timini, yu bi na Mende, yu bi na ɛni say, Sherbro, nɔ wi kam to wan. Yu na SLPP, yu na APC, yu na NGC, wi ɔl, lɛ wi fɛt fɔ wan common goal. We ilɛkshɔn kam, wi go to election. When elections are over, let's focus on a new direction. But this new direction, what is new in the SLPP? What is different about the former SLPP? Na di sem tin dɛn se, APC we Ernest Koroma kam se, this is new APC. So what is new? What was new about the APC? Ɛn naw na di sem tin, dɛn se new direction. This new direction, wetin nyu pan dis new direction? Wetin nyu pan dis new direction? Ɔl wetin wi de advays as Sierra Leoneans dɛn, lɛ wi fokɔs, lɛ wi stɔp di blem gem. Dis na wɔnin fɔ una. Na a very, very crucial sign. Wherein i bi na ilɛk na chiapɔsin, ilɛk na lokal. Yu no aw una go tɔk se dis na Abobo, dis na lokal kansul ilɛkshɔn, wi nɔ kia. I kia o. Dɛn se we ren de kam, na wan wan drɔp i de stat bifo i kɔz prɔblɛm. Una fɔ kia. As Sierra Leoneans, una wok fɔ di pipul dɛn. Nɔ, i nɔ min se, oke, we dɛn dɔn ilɛkt, ɔ mebi bi Prɛsidɛnt Bio, i de, na mek a ɔlwez se, yu we dinay se President Bio nɔto a president, then you are making fool of yourself. Na man we dɛn dɔn ilɛkt, according to the constitution of Sierra Leone, dɛn rig na di ilɛkshɔn, dɛn nɔ rig am o. Di pɔsin we di kɔnstityushɔn se, oke, dis pɔsin na in gɛt di rayt fɔ pronawns elections, is the same man that said this particular party and this person has become the president of this Republic of Sierra Leone. So wetin mek yu de mek? Lɛ wi kam togɛda. Lɛ wi fɔgɛt bɔt pɔlitiks. Fɔgɛt bɔt witch hunting. Na di Facebook wi spɛn a lot of times. Ɛn di wan tin bak we a want fɔ tɔk bɔt na di ishu ɔf di civil society activists dɛn. I'm using this platform. A ɔlrɛdi tɛl una se Salon wi nɔ gɛt civil society activists dɛn. Ɔl di wan dɛn na ranka, na politicians dɛn. How many thousands we have before, during the APC time, we APC de wan kam kɔmɔt na pawa? How many civil society activists dɛn? Naw yu de si ɔlman de go ɛn fɛt. Yu wan lɛ dɛn kɔnɛkt am. Una wan fɔ bi information attaché na difrɛn say. Una wan fɔ bi dis, fɔ mek dɛn kam kɔntinyu fɔ tif. So that's why I'm talking about things. These are things that are affecting Sierra Leoneans. We have civil society organizations that are actually contributing immensely, that are not taking politics to mix up with what actually they are doing. But there are other people that have already considered themselves to be political agents, dancing to the tune of political parties. So at the end of the day, usay wi de go? Instead of helping children, they are talking about helping the children in the streets of Freetown. It's very funny. We dɛn put wan pikin na Facebook, "O, dis pikin, dɛn nid ɛp." Dɛn bigin share. Dɛn bigin mek dis. We sɔm man in de go mek fɔn, we pɔsin kɔntribyut da mɔni, de it am gbakolon. Pikin, di pikin we dɛn fɔ sɛn da mɔni de fɔ. Yu se de go rez fɔnd, rez fɔnd, rez fɔnd, we de mek ɔmɔs yu de go konani? Ɔmɔs? Pikin dɛn, ɛn aw mɛni pikin dɛn we stil de sɔfa? Bɔt sɔm pipul na bogus. If the first lady, she wants to help the children of Sierra Leone, go na di strit ɔf, ilɛk na Abacha, da Abacha Street. Go waka de nɔmɔ. Dɛn pikin dɛn we de slip na dɛn strit dɛn de, go ɛp dɛn ba. Bɔt instead, una de kam mek dis, the first lady, all this is rubbish. Lɛ wi fokɔs ɛn divɛlɔp Sierra Leone. Fambul, na so Think Talk program go lɛf insay tide. And of course, nɔ fɔgɛt se wi de ɔlwez kam to yu ɛvri wik, ɛvri tɛm. Go na Facebook, jɔs tayp KTV Sierra Leone. And of course, subscribe and like wi pej. And of course, for YouTube, just the same. And of course, in case yu want fɔ partake insay discussion ɔ insay Think Talk program, just send me information, a message, se, "Oke, a want tek a pat insay da patikyula program." Dɛn wi go si aw bɛst wi go diskɔs on certain things. And of course, till another time, mi na usual presenter and producer, mi na Sheriff Pascal. Of course, nɔ fɔgɛt, Think Talk de kam na di nɛks wik egen. Till another time, na tata.